Рочна церемония починя на 11 годзин зоз покладаньом венцох делеґациї влади, Министерства охрани, Войска Сербиї, борецких орґанизацийох, потомкох погинутих борцох и делеґацийох союзнїкох у ошлєбодительней войни. О историйней битки буду бешедовац, як ше обчекує, професор доктор Жарко Обрадович, министер за образованє и науку у Влади Сербиї и предсидатель Републичного одбора СУБНОР-а Сербиї Миодраг Зечевич, як гуторене новинаром на схадзки Општинского одбора СУБНОР-а у Шидзе.